Pendidikan Cinta Budaya Chongwon, Bapak Fajar Suhendra, Bapak Wakil Ketua Yayasan, Bapak Herieto, Ibu Guru TK Cinta Budaya Chongwon, orang tua wali murid kelas TKB serta yang kami sayangi seluruh peserta didik TK Cinta Budaya Chongwon, salam sejahtera untuk kita semua. Pertama-tama, marilah kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Tuhan Yang Maha Esa, karena pada kesempatan ini kita masih diberi kesehatan. Kami mengucapkan terima kasih atas kerjasama orang tua selama pandemi ini dalam mendukung proses pembelajaran darling anak-anak di rumah. Pelepasan peserta didik TKB Cinta Budaya Chongwon Angkatan ke-10 tahun ajaran 2020-2021 dibuat dalam bentuk video kenangan. Adapun jumlah peserta didik TKB Cinta Budaya Chongwon Angkatan ke-10 ini berjumlah 242 anak, di mana mereka berhasil menyelesaikan pendidikan di tingkat PAUD dan akan melanjutkan pendidikan ke jenjang yang lebih tinggi, yaitu sekolah dasar. Harapan dari ibu guru semua, semoga anak-anak kedepannya dapat lebih giat dan lebih rajin belajar. Semoga pandemi ini cepat berlalu dan anak-anak dapat kembali ke sekolah seperti biasanya, bisa bermain dan belajar bersama guru dan teman-teman. Akhir kata, saya mengucapkan terima kasih. 副理事长和理事们，你们好。亲爱的老师们、家长们和同学们，大家好。感恩上苍还给予我们大家健康的身体，借着这个机会，我要向大班的孩子们表示衷心的祝贺。祝贺你们毕业了，因为疫情，咱们无法聚集一堂举行盛大的毕业典礼，但请相信老师们的祝福和喜悦不会因此而减少。 反之，老师们会更加钦佩你们，因为在这艰难的时期里，你们还坚持学习，完成你们在幼儿园的学习之旅。毕业的日子是感恩的日子，是离别的日子也是喜悦的日子。幼儿园是人生长途的第一站，愿孩子们能努力学习，不断进步，走出一条亮丽的人生之路。 Hello, students. I'm Miss Tita as your English teacher. So here, Miss would like to say that happy graduation for all of you, my beloved student, kindergarten too. So hope that you can be the best, and may you dare always dare to do things in your life. So the last one, happy graduation, and see you on top. 校长好，老师们好，同学们好，我是任飞宇。今天我们得到了幼儿园成绩毕业证，我非常高兴，因为我要上小学了。我。 也感谢所有老师教会了我很多东西，我也感谢我的爸爸妈妈供我读书，我会说印尼话了。Saya cinta Sekolah Cinta Budaya. Terima kasih Bapak Ibu Guru. Saya想让疫情赶快结束，我就能回学校和同学们一起玩，一起读书。谢谢，再见。 嗨，我是飞影妈妈。今天呢，我通过这次的短视频，我想感谢崇文学校的所有老师们，因为呢，我的孩子在通过2年的时间，他学会了很多东西。
他开始回来的时候，他根本不会印尼话，但是现在他的印尼话已经进步了很多，中文也提高了很多。所以我非常感谢崇文学校，尤其是幼儿园的老师教育了我的孩子，他会了很多东西。然后我希望这次的疫情呢，可以赶快早日的结束，这样我们的孩子就可以回学校学习，也可以受到更好的教育。也希望我们的老师们都有更好的健康，这样的话就会给我们的孩子提供最好的教育。我非常感谢，因为我的孩子他会说了很多东西。飞鹰，你会说巴塞印度尼西亚了吗？会说巴塞印度尼西亚了吗？会吗？会。那你说什么？你想说什么跟老师吗？你说德里玛嘎西呢？快点。德里玛嘎西。一步不入。Saya sudah bisa bahasa Indonesia. 让我们一起谢谢老师好不好？我们一起谢谢老师好不好？我们看到你，我们一起谢谢老师好吗？谢谢老师。谢谢老师。飞鱼要上小学啦。飞鱼要上小学了。我希望所有小朋友都可以开开心心的上小学，然后学业进步越来越好。好的，谢谢大家。Saya orang tua dari Madeline, siswi TKB 7, mengucapkan terima kasih kepada pihak Yayasan TK Cinta Budaya, terkhususnya Lose ya TKB 7 yang telah membimbing anak saya selama ini. Anak saya dapat mengikuti pelajaran dan minat belajar yang tumbuh walaupun selama proses belajar mengajar dilakukan secara daring ataupun online. Tetapi pihak sekolah tetap disiplin untuk memberikan pendidikan kepada anak-anak. Semoga kedepannya pihak TK Cinta Budaya dapat tambah lagi terobosan-terobosan baru dan kreativitas-kreativitas baru untuk meningkatkan mutu pendidikan anak-anak yang selama ini sudah baik dapat menjadi lebih baik lagi. Demikian kesan dari saya selaku orang tua siswa. Salam sehat buat kita semua. Semoga saja pandemi ini segera berlalu. Selamat siang. Hello, I am Alvaro Garcia Sinaga. I am a kindergarten student B in Cinta Budaya School. I would like to thank all our teachers who have taught us patiently and lovingly. Sometimes learning online is hard and too much homework, but we still trying our best to do it. May we always be healthy and God bless. Thank you. 大家好，我是中一班的恩琪，祝贺哥哥姐姐们毕业了，我们会想念你的，幼儿园永远是你们的家。大家好，我是大五班的陈立文。我在崇文上幼儿园很开心，我已经毕业了，我要向老师说声谢谢，老师，老师辛苦了。我要向爸爸妈妈
爸爸妈妈老师们教导我要努力学习小班和中班的弟弟妹妹，也要努力学习姐姐在小学等你们。家长们、小朋友们，你们好，我是梁老师，还有这位是刘老师。今天老师有几句话想跟你们说。时间过得真快，不知不觉你们已经是小学生了。在这3年里，老师看到你们的成长。老师还记得第一次你们来到学校，不会读，不会写，还一直哭不要来上学。但现在你们已经会读会写，更懂事，还一直问老师什么时候可以回来学校。看到现在的你们，老师感到很骄傲。现在你们就要离开幼儿园了，其实老师很舍不得，但老师也不得不带着微笑送你们走进小学的门口。在这里呢，老师要祝你们毕业快乐。上了小学，记住哦，要更认真、更努力学习。老师希望在小学你们可以取得更好的成绩，加油哦！好，接下来刘老师也有几句话想跟你们说。Halo anak-anak, tidak terasa ya kalian sudah menduduki bangku SD, selamat. Nah, ibu guru berharap di SD nanti kalian mempertahankan semangat belajar kalian ya. Nah, jangan lupa mengerjakan PR tepat pada waktunya dan mendengarkan nasihat guru dan orang tua, serta menjadi kebanggaan bagi guru dan orang tua. Semangat ya anak-anak. 大一班的小朋友，你们毕业了，再见。
小朋友，你们好，你们还记得老师吗？哎，对了对了，是你们的范丽老师。哈，老师好开心，因为现在你们已经毕业了，老师要祝你们毕业快乐。老师希望上了小学以后呢，你们可以好好学习，更勇敢表达自己的想法，然后呢，你们要更加努力，取得更好的成绩，好吗？老师相信你们一定可以的，加油！老师爱你们哦。Hai anak-anak yang baik dan manis, ini adalah Sufiana. Nah, sebelumnya Rose ingin mengatakan kepada anak-anak, selamat wisuda ya anak-anak. Sekarang sudah naik ke kelas 1 SD. Nah, ibu guru berharap semoga nanti setelah naik di kelas 1 SD, anak-anak bisa lebih rajin, lebih semangat, dan lebih fokus dalam hal belajar, dan juga bisa lebih mandiri dalam melakukan hal yang bisa dilakukan oleh diri sendiri. Oke, anak-anak bisa ya. Nah, selanjutnya ibu guru ingin mengatakan bahwa ibu guru bangga menjadi guru kelas kalian. Rose bangga menjadi guru kelas TKB 2 selama 1 tahun ini. Dan terima kasih kepada anak-anak semua yang telah baik kepada ibu guru dan juga memberikan kehangatan dan kebersamaannya kepada ibu guru. Nah, selanjutnya anak-anak juga jangan lupa untuk selalu mencuci tangan dan memakai masker saat bepergian di luar, karena masih banyak virus-virus corona yang ada di luar. Oke, anak-anak mengerti. Nah, sekarang kita sampai di sini dulu ya. Terima kasih kepada anak-anak TKB 2 sekalian. Ibu guru menyayangi kalian. Nah, kita sampai berjumpa lagi ya. Sampai jumpa.
朋友们好，我是沈老师，还有这位呢是季老师。今天沈老师还有季老师有几句话想跟你们说。首先祝你们毕业快乐。老师呢要跟大三班的小朋友们说再见啦。在这的幼儿生活呢，你们成长了许多。到了七月底，你们就是小学生啦。老师希望呢，小朋友们在小学能够好好学习，天天向上，取得更好的成绩。还有啊，现在是疫情期间，老师希望你们能够好好的保护自己，做好安全措施，勤洗手，戴口罩。希望你们在今后的日子里能够健康成长，快乐开心。现在呢，欢迎季老师来跟你们说几句话。哇，anak-anak kesayangan ibu guru sudah wisuda, selamat ya. Nah, tak terasa ya ibu guru sudah menemani kalian selama 3 tahun. Nah, selama 3 tahun ini kalian jangan lupa sama ibu guru nanti ya. Nah, sekarang sudah ke kelas SD. Kelas SD nanti harus lebih giat belajar dan semangat. Ibu guru akan tetap menyemangati kalian semua. Nah, di masa pandemi ini jangan lupa untuk tetap menjaga kesehatan dan kebersihan, tetap memakai masker dan cuci tangan kemanapun ya. Tetap minum air yang banyak-banyak dan makan buah-buahan. Oke? Okay? Nah, 祝大三班的小朋友们毕业快乐。
还有老师希望小朋友不管在哪里会注意安全，戴口罩，常常洗手，喝多水，知道吗？老师也希望小学以后小朋友会继续努力学习，天天向上，争取更好的进步，知道吗？加油哦！Semoga di kelas SD nanti anak-anak dapat lebih semangat belajar dan patuh kepada guru dan orang tua. Lalu, guru yakin kalian pasti bisa meraih prestasi yang lebih baik lagi. Semangat anak-anak, kalian pasti bisa. Pasukan siap panggil, memang pia! 月亮弯弯，绵绵绵绵缠缠，果汁分你一半，爱相互分担。长路漫漫，磕磕磕磕绊绊，果汁分你一半，爱相互扶搀。想那浪漫，我果汁分你一半，我结账你买单，谁跟谁别细算，我果汁分你一半。偶尔我也会翻脸色，说完就翻，我果汁分你一半。就算这么艰难也要保持乐观，我果汁分你一半。月亮弯弯，绵绵绵绵缠缠，果汁分你一半，爱相互分担。长路漫漫，磕磕磕磕绊绊，相互扶搀。我要那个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 啊，你要那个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 啊。当喜欢上自然，一个眼神交换，我果汁分你一半。我只烦你刷碗，不是我要偷懒，我果汁分你一半。偶尔你也会乱发脾气不敢管，我果汁分你一半。前后共沾，年味也魂不散，我果汁分你一半。月亮弯弯，绵绵绵绵缠缠，果汁分你一半，爱相互分担。长路漫漫，磕磕磕磕绊绊，果汁分你一半，爱相互扶搀。我要那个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 啊，你要那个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 啊，我要那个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 啊，你要那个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 啊。相互分担，长路漫漫，磕磕磕磕绊绊，果汁分你一半，爱相互扶搀。家长们、到班的小朋友们好，我是郑老师，我是钟老师。今天呢，我们有几句话想对你们说。首先呢，老师想祝你们毕业快乐，学业进步。不知不觉你们即将要上小学了，是吗？你们就不是幼儿的学生了。老师相信在小学里会有许多有趣的故事等着你们的。老师希望上小学了之后呢，你们可以学着另一种快乐，然后呢，你们也可以更认真的努力的学习哟。现在你们已经长大了，你们呢就要记得，越长大了，你们对自己呢就要更有责任感了，因为以后的路呢，你们都要学会靠自己了，加油！
dan juga dapat belajar bersama kalian, menyanyi bersama, dan menari bersama. Ibu guru berharap di kelas SD nanti kalian harus lebih rajin belajar ya. Semangat! 这里亲爱的小朋友们，郑老师、庄老师，永远祝福你们的，爱你们哦，再见。Time I look back on this road, you'll always be a part of who I am. Everything I've known, every seed of greatness you have sown, through good and bad, your love has watched me grow. You teach me right from wrong, inspire me to be strong. You care in every way, in my heart you will always stay. In this moment let me say how I'm grateful every day. You are here to guide my way when I'm lost beside me. This moment let me say, you turn my little into great. There's no fear, my dreams are awake with you. All that I can be means so much 'cause you believe in me. You show me how to live with dignity. When the lessons end, I can share with you just like a friend. Your love and smiles and frowns keep me safe.但是最重要的，老师已经看到你们的努力，希望上了小学以后，你们可以争取更大的进步，加油！在此也要感谢家长们、爸爸妈妈们给我们的支持与鼓励。在这疫情期间，你们的帮助对我们来说很重要，谢谢。Hai anak-anak, selamat ya, kalian sudah lulus dari jenjang taman kanak-kanak.Ibu guru berharap kalian akan menjadi anak yang pintar, rajin, dan berbakti kepada orang tua. Di sekolah SD nanti, kalian juga harus mendengarkan dan menghormati bapak ibu guru SD nanti ya. Talibat dan Jomoyo, ni mempiye le!Kicau
老师，我是江老师。今天呢，老师有几句话想跟你们说。老师呢，非常高兴可以教你们，但是老师开始舍不得你们啦。时间过得真快，一时也没有反应过来，你们就要上小学了，恭喜你们，幼儿园毕业了。上小学之后，你们要更加努力哦，老师会想你们的。Hai anak-anak, selamat ya, kalian sudah lulus dari taman kanak-kanak. Guru sangat bangga akan prestasi kalian. Sekolah dasar nanti, semoga kamu bisa menjadi anak yang pintar dan berbakti kepada orang tua di masa depannya. Semangat! 我们一起唱幸福快乐的歌，幸福快乐的歌。